no Chibrwi Mwtai ni hamari bai kaham kerengki tidul jagai tongma bagai tini kharchi eba Chibrwi Mwtai ni o kathar shalo chengkha kupur bai khulumlai jao te shui jao. TTAADC hapangni bakhaktui Joto khajani Lukurokno kharchi eba Chibrwi Mwtai ni Hamjakma te khakaham yapharkha chini Mwtai ni hamari chingmanmang no Tongthokmung.